Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó, dheilí hóbora hóbori soódde báin ókkol? Acá gorómor onorá fottí zon gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorár duar borkoti. Mor báiyain, aijja ekkán bicí óti bicí kúcir hóbor. Hás gorí oinno din bídiyo lamba goilleyó aijja lamba nogoijjúm. Aijja onoráre baiththá gorí kessú kúcir hóbor ókkol hoiyúm. Hás gorí onorá dián dóriyoré fúniban ar dúrote céar mari diban. Aijjar tarík óilde 24 tarík Marc 2021. Aijjar din óilde mongolbar. Israilláre Lebanonor bodhar mazé sák gorí mari hótom gorí diyé hoódde. Bicí óti bicí kúcir hóbor. Roya News English buli hoi midiyar mazé tuli dóijje dé, Israilor militariye konfam goijjé dé. Hone goijjé dé? Israile konfam goijjé dé. Israilor militariye. Ziín niki Israilor artillari ókkol asé, ínor ar dase ki ókkol, thengar ókkol ziín asé, ínore mariyoré hótom gorí di félaiye hoódde sibiliyan ókkole. Ar ziín niki endilla ziíba maramari óiye, héndilla Israilor militari thengaroré, Israilor militarir ziín niki artillari ókkol asé, ínore ziín mari hótom gorí diyé hín hoddúrot óiye hoi sailé, Lebanonor bodhar mazé mari hótom gorí di félaiye. Hone? Irane. Ar ibá niki Lebanonor mazé Hizbullah guruf asé, ibá mari hótom gorí di félaiye buli hoi. Ein honíkka tulódde no, konfam hottú gorédde? Israilor militarir torfóttu konfam gorédde. Israilor militarir mistekor zoriya, Israilor ziín militari asé hítarar goltir zoriya e artillari iín mari hótom gorí faijjé dé héen hoiyóre Israilor midiyar mazé lekí diya. Híin onuré ar Roya News English ziín asé, iín mazé tulér ar becá becí midiya ókkol mazé tuli dóijje dé asé. Hás gorí aijjar hóbor becá becí kúcir hóbor báiyain. Acá gorómor onorá céar mari diban. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.